ha lehˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ tawn teˇ hpaˍ awˬ hk'e a shu htaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ ve, maˍ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ tawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ nyi ma cawˬ le. A viˉ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn naˉ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ a shu htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve yawˇ kanˉ hk'aˬ hk'e te k'ai chehˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh yawˇ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ leh kanˉ hk'awˇ te chehˇ ve le. Yawˇ lehˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ yawˇ te chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw leh, yaꞈ puiˉ yawˇ kanˉ te chehˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. A viˉ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ laˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a chiˇ nyi ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ htaˇ, Eˍdenˍ hko oˇ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpanˍ ve le. Chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ oˇ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpanˍ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ lo tawˆ la taˍ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ caˉ teˇ caˉ te leh laˬ taˍ ve naˉ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ tawˆ la taˍ ve le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu laiˉ tiꞈ laiˉ tawn kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'a nyi ve yoˬ. Oˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ yawˇ hui ve awˬ yanˇ chi ve lehˬ, miˬguiˬ ve naˍ riˍ hk'e hpehꞈ ve k'o naˉ le, miˬguiˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ve naˍ riˍ hk'e hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te a viˉ teˇ hpaˍ, chi aꞈ kehˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ chi yawˇ tawˆ la leh kanˉ te leh, suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te htaˇ, yawˇ oˇ kaꞈ cawˬ la tuˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ leh oˇ kaꞈ bon yehˬ hk'aw loꞈ-e leh, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ oˇ kaꞈ k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw hk'e te bvuhꞈ-a ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha kaꞈ, oˇ kaˬ lo k'awꞈ la leh, oˇ kaˬ lo teˇ hinˉ hkawꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ ve naˍ riˍ awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ, chi pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a yiˇ te leh oˇ kaˬ lo chiˇ nyi tcuh gaˇ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ gaˇ ve k'o, awˬ lawn k'o, a sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ kaꞈ oˇ kaˬ laˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo bon yehˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo te tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e te ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lawn chi aꞈ na g'a tuˬ awˬ pon chi hk'e te awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A viˉ teˇ hpaˍ, yawˇ kanˉ te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a ciˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ canˇ paˍ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ve laꞈ shaˍ vaˍ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ dawˇ nyi-a le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ yawˇ te k'ai chehˇ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve yawˇ te chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na leh naˍ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ ve leh naˍ, chi beuꞈ yawˇ te chehˇ ve oˇ ve le, a viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ le. Hk'e te leh Liꞈ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ ca g'aw nyi hpehꞈ-oˬ le. A moˍ ngaˬ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ ehˉ 26 te leh 27 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ chehˇ-aw le. Oˇ htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ laˬ tuˬ ve k'oˆ taˍ peuˬ le. G'uiˬsha Daˍyeˍlaˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chaw hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, leuˉ leh choˬ kaˬ lo a sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lonˉ ma hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui oˇ kaˬ g'a nyi ve tehꞈ k'oˆ leh, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha oˇ htaˇ kaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, yawˇ chi hk'e te k'oˆ taˍ ve le. Choˬ kaˬ lo awˬ lawn lonˉ ma hk'aˬ hk'e ve le, Daˍyeˍlaˆ 9 maˬ ka naˉ ehˉ 26 te leh 27 awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve a viˉ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve choˬ kaˬ lo ka naˉ ehˉ 26 maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ taˍ k'oˆ taˍ ve le. Le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo shu yuˬ tiˉ pehˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ k'oˆ chehˇ ve le choˬ kaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka naˉ ehˉ awˬ g'uˇ suhˍ nyi laˬ htaˇ, Oˇ htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shu awˬ ceˬ te leh shu hpehˇ k'awꞈ peu la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ te ve awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ tanˬ leh awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo ka naˉ 20 hk'awꞈ maˬ htaꞈ tanˬ le. Oˇ ve awˬ k'oˆ maˇ g'a ngaˬ hui maˇ na g'a hehˉ. Ka naˉ 20 hk'awꞈ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ tcuhˉ k'ai taˍ ve le, k'oˆ caˉ k'ai taˍ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo shu yuˬ tiˉ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ ka naˉ 20 hk'awꞈ maˬ awˬ hk'aw lo taˍ ve. Oˇ hk'e te leh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'awꞈ k'oˆ caˉ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ tiˉ pehˍ ve pa taw, AD 70 hk'awꞈ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e hk'awꞈ nawˉ, AD 70 hk'awꞈ htaˇ, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve bon yehˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ te luˬ leh, yawˇ hui mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ ve a laˬ hk'e, 1900 hpaˆ hk'e yawˇ hui mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ leh shu mvuhˇmiˬ ca hpaw chehˇ k'ai ve le. Hk'e te leh, 1948 hk'awꞈ htaˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ maˍ-oˬ le awˬ lawn chi ve. Hk'e te a ve teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh bon yehˬ oˇ ve htaꞈ ca te luˬ la ve Roˉmaꞈ chaw ceuˬ chaw hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, hk'a dehꞈ hk'a tawˍ lehˇ k'oˆ a ve lawˬ le. Nawˬ hui kaꞈ ca g'aw nyi. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, teˇ nyi laˬ tuˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ kaꞈ, Roˉmaꞈ chaw ceuˬ chaw hk'aˇ maꞈ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le, a shu htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Ngaˬ yawˇ ve laꞈ shaˍ vaˍ htaꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, laiˉ ceuˬ k'oˆ piˇ taˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo teˇ maˬ yawˇ hpehꞈ ve, chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ lehˬ Roˉmaꞈ ve chaw ceuˬ chaw hk'aˇ awˬ ceuˬ awˬ caˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ teˇ ha puiˉ seˇ hpehꞈ ve le chaw chi teˇ g'aˇ. Yawˇ ve laꞈ shaˍ vaˍ oˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e te choˬ kaˬ k'oˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e le, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na jawˇmawˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, Aˍgriˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ chi ve yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ ve yoˬ le chi beuꞈ. Leuˉ leh ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ henˇ shiˍ ve hk'aˬ hk'e le. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve 1948 hk'awꞈ htaˇ, yawˇ kaꞈ oˇ ve teˇ hk'awꞈ htaꞈ paw taˍ ve lawˬ le. Hk'e te leh yawˇ paw ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ ve teˇ hpaˍ, ha pa hk'awꞈ maˬ hk'awꞈ nyi leh hk'awꞈ naˍ riˍ aꞈ paw a ve lawˬ le yawˇ. Oˇ hk'e taw taw ca hpehꞈ lawˬ le, oˇ hk'e taw taw awˬ heˆ ca hpehꞈ lawˬ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo le a ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi loˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi loˬ. Hk'e te leh a ve teˇ hpaˍ, chi lehˬ yawˇ ve laꞈ shaˍ vaˍ Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve. Hk'e te a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve nyi ma shiˍ yawˇ awˬ to aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ kanˉ te k'ai chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Suhˍ hk'awꞈ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ tawˆ la leh kanˉ te a laˇ k'o, yawˇ teˇ maˬ te tuˬ ve Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 27 maˬ, ka naˉ ehˉ 27 maˬ awˬ hk'aw lo le, k'awˇ maˬ ka naˉ ehˉ 27 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ te tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ heˆ teˇ maˬ yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve k'awˇ maˬ ka naˉ ehˉ 27 maˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve law a ve teˇ hpaˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, k'awꞈ nyi k'ai htaˇ, ka naˉ ehˉ 27 chi ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ chi ve te ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ suhˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve suhˍ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ suhˍ hk'awꞈ yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ hawˉ k'awꞈ k'oˆ k'ai taˍ ve le. Suhˍ hk'awꞈ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ leh shehˆ hk'awꞈ hpaˆ peu-eˬ htaˇ k'oˆ lo le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ leuˉ suhˍ ve shehˆ hk'awꞈ hk'awꞈ ha pa oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te taˍ ve bon yehˬ, tuˉ taˇ tcuh taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh tuˉ taˇ ve oˇ ve te chehˇ ve htaꞈ yawˇ jehˇ tcuh leh, yawˇ G'uiˬsha tehꞈ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ kaꞈ yonˍ maˇ hpehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha kaꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ, oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ, yawˇ htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui ve k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hk'awꞈ hpaˆ k'o, yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw loꞈ e leh, yawˇ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ, yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw choˬ kaꞈ lehˬ, yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve awˬ yanˇ lehˬ, suhˍ hk'awꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, shehˆ hk'awꞈ hpaˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'a peu-eˬ te luˬ leh yawˇ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ leh oˇ kaꞈ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo tuˉ taˇ tuˬ kaꞈ jehˇ tcuh leh yawˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ ceh oˉ k'oˍ g'a peu leh, awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ htaˇ, 100 puiˉ sheˆ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui neˇ tiˍ leh yinˉ tcuhˉ tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui yawˇ oˇ hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu leh te chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve yoˬ le. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu teˇ pawˆ ngaˬ maˍ piˇ taˉ peuˬ. Chi beuꞈ yawˇ hui jehˬ daꞈ leh yinˉ neˇ tiˍ leh tcuhˉ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ k'oˆ tawˆ la mehˍ le, maˇ k'oˆ tawˆ la. Awˬ lawn chi ve shiˍ tuˬ haˍ le. Oˇ kaꞈ awˬ paˇ paˇ chehˇ ve awˬ chawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve saˍ laˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve pa taw le, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'awꞈ kaˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ lawn chi g'a shiˍ ve, chi beuꞈ 2025 hk'awꞈ le. Hk'e te leh, yawˇ hui awˬ yanˇ teh taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui yinˉ awˬ tehˬ awˬ na hk'a peu-eˬ nyiˉ tiˍ leh tcuhˉ tuˬ ve yawˇ hui awˬ yanˇ teh taˍ ve 2028 hk'awꞈ ha pa 9 maˬ 5 nyi htaˇ, yawˇ hui awˬ yanˇ hk'awˇ teh taˍ ve yoˬ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi beuꞈ 2025 hk'awꞈ shawˍ nyi htaˇ, shehˆ hk'awꞈ hpaˆ ceh ca leuˉ-oˬ ve yoˬ le, awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la tuˬ ve. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn chi ve ngaˬ chi hk'e te g'a nyi mawˬ leh g'a henˇ shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ a viˉ a nyi chaꞈ nyi na nyi leh, nawˬ hui kaꞈ awˬ tehˬ law dawˇ k'o nawˬ hui kaꞈ yonˍ hpehꞈ-oˬ, awˬ tehˬ maˇ heˆ dawˇ a, nawˬ hui htaꞈ chehˇ ve naˉ leh chi awˬ ngaˬ kaꞈ maˇ niˉ tiꞈ hpehꞈ leh le. A viˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ maˇ niˉ tiꞈ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi hk'e te na g'a, chi hk'e te g'a henˇ shiˍ ve pa taw leh chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve k'oˆ ve chi ve, yaꞈ puiˉ nyi ma shiˍ te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ chi ve te g'a laˇ k'o, teˇ maˬ k'awꞈ tcuhˉ la ve aˬ htoꞈ ma le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw daꞈ chaw kehˬ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve oˇ ve htaꞈ ca tcuhˉ taˍ ve mehˍ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ yanˇ ve nyiˇ maˬ ca cuˬ daꞈ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ nyiˇ maˬ awˬ lonˉ ma ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve chi awˬ lawn caˉ daꞈ leh, chi beuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ g'aˇ hteꞈ te daꞈ ve teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ ve ngaˬ hui shiˍ a le. Oˇ kaˬ lo g'a nyi ve tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ daꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaweh chaweh le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e te le. Yaˍkoˆ chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ tawˆ la ve le. Hk'e te leh, Yaˍkoˆ ve awˬ viˉ paˍ awˬ hk'e Iˉsawˇ naˉ leh, Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ chi awˬ maˇ ca cawˇ daꞈ puiˉ ve le. A ciˉ kaꞈ oˇ htaˇ kaꞈ caˇ paˍ hpehꞈ daꞈ la ve. Hk'e te leh chi beuꞈ Iˉsawˇ ve chaw ceuˬ chaw hk'aˇ awˬ hk'e Aˍraˍ chaw le maˇ heˆ kaꞈ Muslim chaw le, yawˇ hui lehˬ ศาสนาอิสลาม yonˍ ve le. Yawˇ hui maˇ cawˇ daꞈ le. A ciˉ kaꞈ chi pa taw g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi. Chi ve htaꞈ pa taw a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le. Yawˇ huiˉ maˬ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ve awˬ hk'oˆ meuˇ gaˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ ceh tiˉ leuˉ-oˬ ve naˍ k'oˆ leh ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ chehˇ ve le. Chi pa taw leh, choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ tawˆ la leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve ngaˬ maˍ piˇ chehˇ-oˬ nawˬ hui aꞈ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui aꞈ yawˇ kanˉ te k'ai chehˇ ve awˬ lawn cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ hk'aˬ yawˇ te chehˇ-aw laˇ, te-oˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve le, a viˉ teˇ hpaˍ. A suhˉ teˇ pawˆ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ taˉ ve yawˇ ve awˬ lawn, aˉ nyi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ htaˇ, ha pa 9 maˬ G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma meuˆ pawehˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui jehˬ daꞈ 78 pawˆ le ngaˬ tawˇ g'a hk'e k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu leh jehˬ daꞈ ve 78 pawˆ gaˬ-oˬ ve tehꞈ ngaˬ tawˇ g'a ve le. Ha pa 9 maˬ behˬ hehˍ ma meuˆ pawehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi hpaˇ yawˇ awˬ to tawˆ la leh naꞈ uˉ te ve ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ. Yawˇ naꞈ uˉ te ve aˬ htoꞈ ma te ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve Chi beuꞈ ประธานาธิบดี jawˇmawˇ kaꞈ k'oˆ lo le, oˇ ve hpaˇ taˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hawˉ lo haˆ haˆ maꞈ hk'a peu-eˬ g'a jehˇ ve tehꞈ, yawˇ awˬ to tawˆ la leh k'oˆ ve mehˍ. อังกฤษ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ le, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve hpaˇ le, yawˇ awˬ to veuꞈ k'aˇ kaꞈ hpuˉ-ehˍ ve hk'a dehꞈ veuꞈ leh le, tawˆ la leh, haˆ haˆ 11 ha pa, 12 ha pa, aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ maꞈ g'a jehˇ ve tehꞈ yawˇ naꞈ uˉ te ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te tuˬ te chehˇ ve kanˉ hk'a maˇ heˆ laˇ teˇ hpaˍ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te chehˇ ve kanˉ hk'a tehꞈ ngaˬ na g'a ve mehˍ. Hk'e te leh, a viˉ teˇ hpaˍ dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve chi hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, January ha pa 1 maˬ le, January ha pa 1 maˬ chaw ponˬ laˬ htaˇ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ประธานาธิบดี Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ k'o, 20 nyi aˉ yaˇ yuˬ leh, yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te k'ai tuˬ ve aꞈ, yawˇ aˉ yaˇ yuˬ ve le. Hk'e te leh, oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ 18 nyi htaˇ ngaˬ g'a shiˍ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ kaꞈ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ canˇ paˍ k'oˆ chehˇ ve, oˇ ve hpaˇ laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaꞈ naꞈ uˉ hk'aw te daꞈ ve le yoˬ. Naꞈ uˉ hk'aw te daꞈ leh, oˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh awˬ paˇ awˬ kui awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ chehˇ ve oˇ ve maꞈ jehˇ tuˬ yawˇ jehˬ ve le chi hpaˇ. 18 nyi aꞈ jehˬ ve le, January 18 nyi aꞈ yawˇ jehˬ ve. 18 nyi aꞈ jehˬ leh teˇ pawˆ tiˉ 19 nyi aꞈ jehˬ taˍ ve chi teˇ pawˆ tiˉ yehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, 19 nyi aꞈ k'awꞈ k'oˆ cheˆ ve le yoˬ. 19 nyi aꞈ k'oˆ cheˆ ve le. Hk'e te leh 20 nyi gaˬ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ ประธานาธิบดี taˆ la leh aˉ yaˇ yuˬ ve le. Choˬ kaˬ lo yawˇ hui kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Yawˇ hui hk'a geh k'oˆ daꞈ leh, awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ gu leh, kanˉ hk'a geh te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ, chaw chi teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, hk'e te leh choˬ kaˬ lo pa haˉ htoꞈ ma cawˬ tawˆ la ve le, a viˉ teˇ hpaˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ poˍ lonˉ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve laiˉ g'aˇ maꞈ jehˇ tuˬ ve chi htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, oˇ kaꞈ yawˇ hui ve chaw htaꞈ bawˆ leh yuˬ k'ai taˍ ve leh, oˇ yawˇ hui ve canˇ paˍ Hamas teˇ hpaˍ leh Hezbollah teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ bawˆ luˬ gaˇ ve le. Yawˇ hui awˬ caˆ hk'a cheˇ bawˆ luˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ oˇ ve hpaˇ, oˇ kaꞈ Aˬ hkriꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ canˇ paˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve hpaˇ laˬ leh, yawˇ htaꞈ hk'aw jehˬ daꞈ leh, maꞈ jehˇ loˬ. Nawˬ hpawˇ hpeh k'ai-a ve chaw kaꞈ hpeh k'awꞈ peu laˇ piˇ. Nawˬ shu chaw hpeh-a ve kaꞈ hpeh peu piˇ k'oˆ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ, a viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh choˬ kaˬ lo ka tiꞈ shaˉ caˆ oˇ ve maꞈ jehˇ tuˬ yoˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve mehˬ k'oˆ leh, January 19 nyi aꞈ taˍ te-a ve le. Chi pa taw, maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ lawˬ tawˆ ve le, maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw kanˉ chi aꞈ, a cuˇ yaˇ awˬ hk'aw lo jehˬ daꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ lawˬ tawˆ ve le, maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw kanˉ chi aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ htaꞈ yawˇ piˇ le, a viˉ teˇ hpaˍ. Yawˇ piˇ ve aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ nyi ma g'a leh uˉ peunˍ chehˇ, uˉ peunˍ g'a peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, maꞈ jehˇ ve chi 19 nyi aꞈ taˍ leh, yawˇ hui te laˬ ve le. Te laˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve yaꞈ puiˉ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ ve, yawˇ tawˆ la leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ, a viˉ teˇ hpaˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e te leh oˇ hk'e ca hpehꞈ ve naˍ, hk'aˬ hk'e te leh oˇ hk'e te ve naˍ, anˇ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve chi hk'e cawˬ ve, a viˉ teˇ hpaˍ. Yawˇ hui maꞈ jehˇ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chi ve, yawˇ hui jehˬ daꞈ ve shehˆ pawˆ le. Shehˆ pawˆ te ve k'oˆ ma, a viˉ teˇ hpaˍ, shehˆ pawˆ. Awˬ yanˇ shehˆ taw hk'e pehˍ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, teˇ pawˆ ve awˬ hk'aw lo 42 nyi yehˇ ve le. 42 nyi yehˇ ve, shehˆ pawˆ le oˇ hk'e te leh. Hk'e k'o, choˬ kaˬ aˬ htoꞈ ma tiˉ oˇ hk'e te ve le naˍ, anˇ tuˬ cawˬ ve naˇ le. Aˬ ma te, teˇ pawˆ tiˉ maꞈ jehˇ k'o jehˇ, nawˬ hk'a hpehˇ-a ve yawˇ hpehˇ-a ve hk'aˬ hpehˇ pui piˇ-a le. Maˇ te le, yawˇ hui oˇ hk'e maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ pawˆ hpehˇ ve ceˇ, shehˆ pawˆ te ve ceˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ shehˆ pawˆ te ve ceˇ, shehˆ taw pehˍ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le naˍ, chi htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve le. Teˇ pawˆ ve awˬ hk'aw lo 42 nyi keunˍ daꞈ ve chi a viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'aꞈ shawˍ nyi htaˇ, 42 nyi chi ve awˬ hk'e hk'awꞈ shiˉ cawˇ ve law le. Hk'awꞈ shiˉ cawˇ ve. Hk'e k'o, 42 nyi shehˆ pawˆ k'o, hk'awꞈ shiˉ, hk'awꞈ shiˉ, hk'awꞈ shiˉ shehˆ pawˆ tawˆ la ve le. Hk'e k'o chaw hk'awꞈ maˬ, hk'awꞈ maˬ, hk'awꞈ maˬ, 666 tawˆ la ve a viˉ teˇ hpaˍ. 42 nyi shehˆ pawˆ k'o le. Chi pa taw choˬ kaˬ lo chi hk'e ve awˬ hk'aˇ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a nyi mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le chi ve, yawˇ awˬ to kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ, yawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ tawˆ la leh k'oˆ chehˇ ve k'o awˬ hk'aˇ chi ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ hpehˇ peu piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ Palestine chaw hpehˇ a ve kaꞈ hpehˇ peu piˇ ve, Hamas kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehˇ a ve kaꞈ hpehˇ peu piˇ ve le. Hk'e k'o choˬ kaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ paˍ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve awˬ heˆ le. Ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ leh te chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve a viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ htaˇ laˬ taˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ haꞈ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve Meˍsiˉyaꞈ law a ve yawˇ hui dawˇ law taˍ ve chi awˬ, jawˇmawˇ lonˉ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ, mvuhˇ miˬ hpawˇ awˬ shu fawˉ mehˍ chehˇ ve shu niˇ tiꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ tehꞈ, hawˉ yehˬ hk'aw g'a paw ve tehꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ law ve k'o ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nuˇ hkawˇ hk'aw lo ca paw la ve yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Hk'e k'o chi hpaˇ awˬ yawˇ hui dawˇ law ve htaꞈ biˇ jaˇ ve naˇ leh, hk'e k'o yawˇ hui bon yehˬ te a laˇ k'o suhˍ hk'awꞈ hk'aw lo yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh tuˬ ve chi beuꞈ yawˇ hui yawˇ chehˇ ve k'o ve, mvuhˇ miˬ awˬ hoˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hoˉ yawˇ chehˇ ve le. Yawˇ laˬ leh jehˬ ve le nyi, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ te chehˇ ve, te ve kaꞈ shehˆ pawˆ te ve le. 42 nyi shehˆ pawˆ, teˇ pawˆ ve hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ shiˉ tawˆ la ve, 666 tawˆ la ve a viˉ teˇ hpaˍ, yawˇ kanˉ te chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve le a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi pa taw awˬ lawn chi a viˉ a nyi hk'aˇ nawˬ chaꞈ nyi leh dawˇ nyi le. A viˉ a nyi maˇ yuˬ gaˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ naˉ leh chi ve maˇ niˉ te le. Hk'e te leh, aˬ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ka tiꞈ chi te a laˇ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn Pawˇluˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw piˇ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve oˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. A viˉ a nyi htaꞈ Liꞈ hpu awˬ taw chi g'aw maˍ laˇ gaˇ ve le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˇ ve 5 maˬ ehˉ 1 maˬ te leh 3 maˬ awˬ hk'aw le, awˬ lawn chi k'oˆ a ve a yeˇ uiˍ jaˇ le chi ve a ciˉ na nyi piˇ gaˇ ve naˉ leh g'aw maˍ laˇ gaˇ ve. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˇ ve 5 maˬ ka naˇ ehˉ 1 maˬ te leh 3 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, taˇ hkuiˇ htaˇ chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ nyi gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ, chaw daꞈ chaw kehˬ ca haꞈ yuˬ la tuˬ ve awˬ nyi. Ka naˇ ehˉ 3 maˬ, mvuhˇ miˬ gawˬ la peuˬ leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ shu k'oˆ daꞈ chehˇ htaˇ ce, a viˉ teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Yaˇ paw tuˬ naˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ g'a hk'anˬ ve hk'e, luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ teˇ cawˬ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ponˬ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. A viˉ teˇ hpaˍ, choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh k'oˆ chehˇ ve, chaw hk'awˇ hk'e le laˬ tuˬ ve, hk'aˬ ve teˇ yanˇ le laˬ tuˬ ve, mvuhˇ miˬ gawˬ ce, maˇ yaꞈ daꞈ-oˬ. Kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, gawˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ-oˬ k'oˆ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve, ca haꞈ yuˬ la tuˬ ve tehꞈ Pawˇluˆ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ, a viˉ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw chi beuꞈ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a yeˇ te tuˬ ve loˍ jaˇ le, a viˉ teˇ hpaˍ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ mehˍ le. Aˬ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e le, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ bawˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ maꞈ jehˇ tcuh leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te chehˇ-oˬ ve pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui shehˆ pawˆ te ve le, 42 nyi. Ha pa 5 maˬ htaˇ shehˆ pawˆ biˇ ve mehˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ 19 nyi aꞈ te leh, ha pa 3 maˬ 2 nyi aꞈ biˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'aw lawˉ shawˍ k'ai le ngaˬ hui nyiˇ pawˆ. Ha pa 5 maˬ ca caweh ve le, hk'a dehꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve biˇ tuˬ ve le. Chi pa taw a viˉ teˇ hpaˍ, ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ a laˇ k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ awˬ k'o, bon yehˬ oˇ ve tawˆ la tuˬ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ yawˇ hui maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ hk'e bon yehˬ g'a tuˬ bawˆ chehˇ ve le. Yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na bon yehˬ g'a tuˬ bawˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, chi beuꞈ oˇ Hezbollah leh Hamas teˇ hpaˍ kaꞈ kanˇ paˆ maˇ cawˬ le. Palestine kaꞈ shaw bawˆ luˬ peuˬ le. Yawˇ hui Gaza kaꞈ maˇ daꞈ oˇ le a ciˉ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ luˬ peuˬ ve pa taw leh, hk'e k'o yawˇ hui htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ chaw maˇ cawˬ. Yawˇ hui bon yehˬ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ jaˇ le. Chi pa taw, teˇ hpaˍ chi hpaˇ tawˆ la leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chi teˇ maˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon yehˬ chi ve, bon yehˬ chi te ve chi awˬ heˆ chi nyiˇ maˬ suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh chaw daꞈ chaw kehˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˬ viˉ aˬ nyi htaꞈ yaꞈ puiˉ chi hk'e te leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ le k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ lehˬ, awˬ yanˇ chi ma tiˉ yehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le.